did not, like, disclose whom it was. Hoile bi family chutu karne ase koise, aru bishi dhoni manu khan. Takhan disclose hua nai. Hoile takhan la nijor nijor prayer centers te takhan jai na, moi koa nishina suku pani ulai kena, mati te takhan tas khan eku najani kena, itu khan karne pratna kuri na. Kile le ami khan la Nagaland, just imagine. Aru ami khan la, moikhan human beings laga nature ekta tu ki ase koile tu, ami khan biya khan saman khan bi fatafat adopt kuri na, bhal khan tu, aya, iman bhal, ena kobo hoile bi adopt tu nokore. Hoile bi ketia biya ekta habit ekta thakibo, nohoile kiba ekta biya thakishe koile tu, etu khan tu fatafat adopt kuri. Tu etu prayer warriors khan, aru etu counselors khan laga takat, takhan mon ekta, takhan bisas ekta pra Isor ke najaishe koile tu, ami khan la Nagaland tu Sodom Gomorrah hoina thakibo de, enika moi la mon te ahishe na. To enika apni khan aji yate thik se mili kena bohi kena thaka nishina. Aru ami khan sob moikhan la mon, moikhan la bisas, moikhan laga aru pratna sob mili kena ami khan ekjon ekjon pra, Matthew te koa nishina, Isor pra koi kena thaka tu, "Love the Lord with all your heart." Isor ke bishi mon di kena, moikhan mon thaka sob pra Isor ke mon, morom kurishe koile tu, moi praise kura nishina ase, hoile bi, it's not praise, but it's a fact. And I see that in Subong la na, Subong. Subong ke moi bishi time time moi jun look kuri thaki, bishi bar nohoi, hoile bi ek bar, ek bar moi jun look kura time te, moi tai ke dikhi kena moi bi bishi blessings ahe. Because, like, tai kiba ekta pabole karne nohoi, hoile bi tai kiba ekta plan thaka pra nohoi, hoile bi tai morom laga kam tu bishi kurina thaki tu moi. Aru tai manu khan karne suku pani ulai kena pratna kuri dia. Aru I know it that it's not just her, because I've been here, like, early morning hours te moi pratna kuribole aha time te. Prayer warriors khan, apni khan sisters khan, apni khan brothers khan, aya, manu khan laga dukh karne, manu khan laga bhal hoi dibo karne apni khan suku pani ulai kena, Isor laga naam ucha kuri di kena, kun mon dukh ahi kena ase, itu mon shanti hobole di kena apni khan puta toh, Isor pra apni khan ke blessings dibo de, enika. Kile hoile, itu la Bible te koi na thaka nishina, "You shall love your neighbor as yourself." Aru itu apni khan ke dikhai ase, apni khan ke moi ke dikhai di ase na. Apni khan dikha time te moi pra itu dikhi ase. My Nagamese is, like, really horrible, hoile bi apni khan ita toh adat hoise, itu pra moi ni freely kotha koi ase. Apni khan ke itu morom tu apni khan laga act, apni khan laga manners te dikha time te moi Isor ke bishi khushi pai ase. Aro enika hi another year will go forward with, and next year will be again another beautiful year for all of us with new promises, with new blessings. Ami khan sob itu la din te zinda thaki bole ami khan sob Isor ke itu mangibo de, enika moi la sharing se bi khatam kuri ase. God bless.